Mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen tah pe bahan khotbahta, si nibuat i bas kitab Lukas bindu 12, ayat 32 seh ayat 34. Lukas bindu 12, ayat 32 seh ayat 34. Ogeken kami secara tunggal mimbar enda nari bagenda katana. Ola kam mbiar, o rarasen si kitik, sabap meriah ukur Bapandu mereken kinirajan man bandu. Dayaken kerina erta-ertandu, jenari bereken duitna man kalak musil. Banlah dompetndu si nteguh, janah pepulunglah kinibayakenndu i Surga. I ja la urak beliganna, sabap la ibengketi pinangko ntah pe ipan ngetnget. Sabap i ja erta-ertandu, i je pe ukurndu. Seh jendam pengogenta. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus, wari Minggu enda emkap Minggu Penjemaaten, unit-unit diakonia i tengah-tengah gerejanta GBKP. Piga-piga unit pelayanen diakonianta si langsung bersentuhen ku tengah-tengah perpulungenta emkap YKPD Alpha Omega. Adi ndube ikataken YKPC, Yayasan Kristen Penyandang Disabilitas. Alpha Omega, i Juma Lingga gundari asrama anak-anakta enda. Janah puji Tuhan, piga-piga wari si lepas enggo ka iresmiken i Juma Lingga rumah susun guna YKPD Alpha Omega. E makana unit pelayanan diakonia PPOS, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera, labo orang tua merana di masa tua lang, orang tua sejahtera. Jah sejahtera kerina orang tuanta e erkiteken kemalemen atena ras teman-temanna sapih-sapih orang tua kai jah. E maka lit Pak Gelora Kasih, Panti Asuhan Gelora Kasih, bage pe lit unit pelayanan diakonianta si sanga litken liturgi Minggu Penjemaaten enda, e langa terbentuk piga-piga tahun si lepas e, emkap Komisi HIV AIDS dan Napsa. Jenari i bas turunen Komisi HIV AIDS dan Napsa, lit rumah singgah HIV AIDS i deher Rumah Sakit Adam Malik. Saja ja rumah e irahasiaken. Sabap bicara kari kataken, termasuk kataken pe kari man jemaat GBKP, kata-katakenna ka kari. Piah undul-unduli kalak kari mo ye. Engkai makana e irahasiaken? Sebab ini adalah orang-orang yang tertolak dari lingkungannya. Anak kutana pe enggo nulak ia. Termasuk keluarga pe mbiar. E makana bicara teh ah ndai rumah singgah HIV AIDS GBKP, banci ka ngundul-unduli kalak kari, piah enggo ka lanai banci je kesilang. Endam piga-piga unit pelayanan GBKP di bawah diakonia GBKP si perlu dukungen kerina jemaat-jemaat GBKP, si dalam tanda petikna mungkin lebih beruntung janah lebih bayak asangken kerina kekelengenta enda. Maka tema si niangkatken i bas kebaktin mingguta sekali enda, nampati teman alu kiniliten. Nampati teman alu kiniliten. Maka Dibata labo pernah menuntut dari kita dari yang tidak ada untuk dipaksakan. Si lit e nge si ipindoken Dibata guna banci siras-rasken guna nampati. E maka i bas minggu penjemaaten diakonia ntah pe penjemaaten piga-piga unit pelayanan i tengah-tengah gerejanta enda, Kata Dibata ndai sisehken man banta, baik i bas ogen Kitab Job bindu 31, ayat 16 seh 20, bage pe pengkhotbahta ndai, Kitab Lukas bindu 12 ayat 32 seh 34. Ngerana kita kerna diakonia ntah pe pelayanan kasih. Si niarapken man banta kerina emkap mau berbagi. Mau berbagi. Bukan hanya sekedar menambah dan mengali, tapi bagaimana kita berbagi berkat-berkat nandangi kerina kekelengenta si mungkin sangapen kita asangken ia. I bas minggu penjemaaten diakonia ntah pe unit-unit pelayanan si lit i bas diakonia GBKP enda. Adi sini ndai ku bas invokasiota, kalak bujur ipasu-pasu Tuhan, perban ibagikenna rejekina man kalak si kekurangen. Enda kitab Kuan-kuanen bindu 22 ayat 9, dalam konteks kita selamat oleh karena menjalankan Taurat dan undang-undang. E makana konteks Kuan-kuanen enda, sangap kita adi nggit kita berbagi. Sangap kita adi nggit kita nampati. Jenari ulih kesangapen, selamat dingen terkelin kita. Jadi dengan konsep kitab Kuan-kuanen enda, e konsep padan si ndekah, bahwa beramallah, melakukan kebaikanlah, gelah kai, supaya engkau selamat. Tapi dalam konteks Perjanjian Baru, genduari kita nggeluh i bas konteks anugerah, lanai bo cocok kita nampati dingen mere bagi kata Kuan-kuanen enda, gelah kita sangap nina lang. Erkiteken enggo kita sangap man Tuhan, maka kita pe nggit nampati. Erkiteken kita enggo terkelin, maka buah keterkelinenta kita mau membagikan berkat Tuhan itu. Jadi kita sudah menerima berkat, maka berbagi berkatlah. Bukan sebaliknya motivasi memberi berkat, kita memberi berkat supaya kita diberkati. Lah, lanai bage. E padan si ndekah e. Maka konteks filosofi memberi, menolong, engkelengi, situhuna sada hal. Kita engkelengi sebab kita enggo lebe ikelengi Tuhan. Kita nampati erkiteken Tuhan enggo lebe nampati kita. Bukan motivasi sebaliknya, aku melakukan ini supaya seperti ini nanti kuterima, lang. E maka enggo luar biasa seharusna etika Kristen enda. Lanai bo berlaku bas kalak Kristen harusna surat ukat. Uga kin surat ukat? Erendi-enta. Lanai bo bage kalak Kristen. Bayangkan orang Karo pe nai, ope denga ngalo ia, endi lebe nina makana enta. Tapi orang Kristen lanai bo erkiteken endi, kutaruhken jering ku rumahndu gelah musim parira pagi taruhkenndu ka parirandu ku rumahku. Radu mbau ka e mo ge. Jering ras parira nandu mirip-mirip nge. Labo e motivasina. Kenapa? Karena aku sudah terima berkat dari Tuhan, aku sudah diselamatkan Tuhan, maka buah dari keselamatanku adalah memberi, berbagi, engkelengi. Kenapa? Karena aku sudah menerima itu. E makana i bas kam nampati, i bas kam kari nehken persembahen, i bas kam nehken penampat ku japa pe, lanai bo motivasina gelah aku pe kari isampati, gelah aku pe kari menerima berkat, tidak lagi. Karena kita sudah terima itu semuanya. E makana lanai kearun ate, lanai kebiaren situhuna. Kenapa? Karena sudah lebih dahulu kita terima. Bukan pancingan, bukan. Lanai bo pancingan. Kitab Lukas bindu 12 ayat 32 seh 34, e me turi-turin kerna umputen khotbah Jesus i bas uruk ntah pe deleng, khotbah di bukit. Jadi, adi sinin Lukas 12 ayat 32 seh 34, enda situhuna konteksna di sinin ayat paralelna, emkap Matius pasal 6. Hal kekhawatiran. Ola aru atendu kerna kai pe. Baik kerna panganndu, kerna pakenndu, ras si debanna. E banci kari soge, mulai kari ayat 22, teklah man Dibata. E situhuna pasal paralel emkap Matius pasal 6. E makana inti i bas kearun ate, emkap kerna erta doni. Maka ola aru atendu kerna si. Engkai? Sebab enggo isehken Tuhan man bandu. Tapi si penting man ukurenta gundari nina dingen si man lakonken kita, emkap Lukas 12 ayat 31. Landai masuk ogenta. Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Ayat kerenna Matius 6 ayat 33. Cari dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan bagimu. Bage nina Matius 6 ayat 33. Kira-kira pembahasanna mirip-mirip nge, bage me nina Lukas enda pe. Ukurkenlah kerna Kinirajan Surga. Gelah kerina si deban-si deban e pe ibereken kari man bandu. Janah nina Paulus, si la terukuri manusia pe em ibereken Tuhan man banta. Bayangkan, si la terukuri kita pe berekenNa man banta. Itulah berkat yang luar biasa yang Tuhan berikan bagi kita. E makana erkiteken kearun ate enda melala kal nandangi doni enda, ibalangi Lukas ndai, perbanyaklah berpikiran tentang kerajaan sorga, supaya semuanya akan ditambahkan. Bengket kita ku bas bahan khotbahta, telu ayat ngenca ndai bahan khotbahta. Yang pertama dikatakan, "Ola kam mbiar, ola rasen si kitik." Ola kam mbiar, ola rasen si kitik. Kai antusen si enda bahwa hal ketakutan, kekhawatiran, e lalap nge lit i bas kita. Gelarna pe nggeluhi doni denga. Amin gia labo e situhuna kewajaren. Saja ngkai maka mbiar dingen aru ateta erkiteken kai? Kita enggo ilenggemi dosa. Kita hidup dalam keberdosaan. Maka oleh karena dosa, melala tempa kearun ate. Melala tempa si erbanca kita khawatir akan hari esok. E soal pengharapan dan iman. E makana Iblis e je lalap mainenna bas ukurta, gelah aru ateta rusur, mbiar ateta rusur. Piah dungna, si la perlu silakoken pe enggo silakoken erkiteken kai? Aru ate dingen kebiaren. Tapi nina Tuhan, "Ola kam mbiar. Ola rasen si kitik." Amin kitik pe kita la nterem secara komunitas murid-murid Yesus paksa si e pe, labo nterem, tapi nina Yesus, "Ola kam mbiar." Kata enda pe seh man banta, la gia kita nterem, o anak-anak Tuhan, ola kam mbiar. Jenari tafsiren si peduaken, enggo ka pe nterem gundari anak-anak Tuhan, si nggeluh alu la mbiar-mbiaren dem pengarapen kempak Tuhan, e pe la ka nterem. E maka amin gia kitik pe kam nina, pulung kita umpamana lebih 200 kalak enda umpamana, i bas 200 kalak enda pe, o kam si kitik, rarasen si kitik nina e. Jadi si la mbiar e, si la ruar e, lenga tentu lit 50 kalak pe si pulung wari si sendah, mungkin, no, kira-kira. Tapi bas si 50 e pe nina Tuhan sekali nari, ola kam mbiar. Kenapa kita tidak harus takut dan khawatir? Sabap meriah ukur Bapandu mereken kinirajan man bandu. Meriah ukur Bapandu mereken kinirajan man bandu. Konsep kerajaan itu konsep duniawi sebenarnya. Emkap ingan kesenangen, ingan mehumur, ingan dem alu kinibayaken. Memang agi kerajaan ning ini. Ternyata Tuhan sudah berikan kerajaannya kepada kita tanpa usaha kita, tanpa ada upaya. Em igelari anugerah. Enggo bereken Tuhan man banta. Enggo adi kinirajan Surga pe enggo berekenNa man banta cuma-cuma, kai nari kin karun ate dingen kebiarenta? Me bagem kira-kira nina Yesus i bas kitab Lukas enda. Adi kinirajan e pe enggo berekenNa man bandu, kai nari dage si man kebiaren? E maka erkiteken lanai kebiaren, dayaken kerina erta-ertandu. Jenari bereken duitna man kalak musil. Sekak si enggo mulai aru atemu, ge. Adi soal kerajaan surga ndai, pas ngena, ge. Saja erkiteken dayaken erta-ertandu, bereken man kalak musil dingen enggo mulai turah karun ate. Kenapa? Karena dalam dunia ini memberi berarti mengurangi. Me konsepta rusur. Pemahaman dunia, ketika kita berbicara tentang konsep memberi, berarti mengurang. Adi lit senta 100, jenari sibereken 20 man kalak si deban, tentu sisana 80 nari. Me bage logikana. E maka aru ateta, jalah 20 ndai ateta rusur. Tapi secara kiniteken, la bage aturna cara perhitungenna. Kita memberi, justru kita bertambah. Bertambah kai? Bertambah damai. Bertambah sukacita harusna. Bertambah dekat dengan Allah. Ertambah-tambahna kal keriahenta. Harusna bage. Pala lang kin. E makana Paulus pe ngatakenca mengutip ungkapan Yesus nina kai, "Sangapen kal kap mere asangken ngalo." Sangapen kap mere asangken ngalo. Memang secara dunia ngalo enda pe ntabeh nge. Meriah kal nge. Saja sada paksa atau paksa-paksa tertentu, ndauh ka kal malemen ate mere asangken ngalo. Contoh sederhana saja, labo kita mere umpamana. Bicara ajakndu aku man kari dung kebaktin enda umpamana, oke. Sak labo e, labo aku sempat sak lit dahin kari bage maksudku. E makana dah labo kari surung e. E makana man me kita bas restoran umpamana. Erkiteken kam kuteh si nggalari labo aku, e makana dahndu lit nge tertekan sitik bas, kai pesanndu pendeta, pesanlah. Uga pe kunin si labo merga-mergasa kal. Amin gia kusiput babandu umpamana, labo kari kupindo umpamana kepiting saus padang umpamana labo. Sak kuteh gak mahal e mugi. Kupindo saja. Ya. Bebek goreng saja ningku umpamana ge, gelah agak murah ia. Adi kam umpamana si nggalar dahndu, pindo ka pendeta, pindo, nindu saja magi. Apalagi minum, minumnya lagi, minumnya lagi nindu. Sak kam galarisa, sukacita kam. Aku si galari situhuna labo kuakap momon sukacita kal e. Agak tertekan nge aku, maka adi nina pandita kari man bandu, ya kam sajalah mesan sabang, enggo me angkandu aturna, gelah si mahal pesanndu bage ia. Saat dia suruhndu, gulut nge ukurna. Ndendu riah nge kepeken galari ndai asangken man galarna sada sisi. Adi kam galarisa, sukacita kam e bage kira-kira. Tambah ka pendeta, tambah nindu umpamana. Tulus kal kam bage kira-kira. Tapi kami si man galarna e perukur kang mon mau deh. Adi enda kari pindo ka, lang merhat kang kal lit kamin jusna, lit kamin kopina ate. Adi duana kari pindo, enggo ka kari mahalsa. Panditena balu sambur tendu ka kari mage. Kai pe kepeken pet ia nindu ka. Nandu tertekan nge. E makana nina Yesus i bas Lukas enda, "Dayaken erta-ertandu." Yesus bukan sedang melarang orang untuk punya harta yang banyak, lang. Tapi Yesus memberikan sebuah kesadaran yang baru. Kita yang salah arah tentang konsep menimbun harta. Masalahna labo melala erta si salah e, tapi hati yang melekat kepada harta eng si lepak e. Harta yang tidak dibagikan akan membusuk, nina. Tapi harta yang dibagikan akan berubah menjadi kehidupan untuk orang lain. Terakap kal man kalak, kam labo ka urak kal. Sanga muas temanta e dahndu, labo perlu kopi ginseng kal bereken. Lau mentare pe berekenndu, terakap kal kapca. Me bage nge situhuna konsep membagi harta ndai. E makana nina mantan sekumta Pendeta Simon Tarigan, "Kinibayaken e pas kal bagi kotoren manuk," nina. "Adi pegun-gunndu je," nina, "mbau. Jenari banci turah pinakit. Tapi adi kerapkenndu jadi pupuk," nina. E makana kepeken erta enda pe man kerap-kerapen kang sitik-sitik. Wala padah pegun-gun kal magi. Gelah jadi pupuk ia. Lang adi pegun-gun je kam pe mbaung kari kapndu. Jenari rehen laneng turah pinakit. Disentri ka kita banna erkiteken salah pangan. Ndeher kotoren manuk ndai kapndu kita. Tapi adi kerapken ia i bas paksana, ui, turah dingen erbuah. Me eng nina Yesus situhuna mengubah cara pandang kita, bahwa hati ini bukan harus melekat kepada harta, tapi melekatlah kepada Sang Pemberi berkat. Jem situhuna salah kaprahna kita kerna erta. Hati kita melekat kepada berkat-berkat Tuhan, bukan kepada Sang Pemberi berkatnya. Si bahayana, tarun-tarun kita ngkelengi pemberian Tuhan atau berkat Tuhan, enggo lanai sirgaken Sang Pemberi berkat e. Lupa kita. Sibuksa wari Minggu e nuci mobil gelah kilat pagi berkat ku kantor ka. Telu kali gus-gusi mobil e mugi, baru dungo ko kesah-kesahi ka. Hah, na ka. Piah enggo lewat jam 8, enggo lanai gereja. Bage-bage je. Man pekenan nge situhuna, tapi ola erkiteken si e lupa kita kepada Sang Pemberi berkatnya. Jenari nina Yesus, "Bereken e man kalak musil. Bereken e man kalak musil si lit i sekelewetndu. Adi sinen ku bas kitab Jakup bindu 1 ayat 27, agama si tuhu-tuhu dingen si mehuli rikutken pengakap Dibata Bapanta, e me mpekena-kena anak-anak melumang ras kalak si enggo mbalu, si lit i bas kiniseran, bage pe njaga diri gelah ola icedaken doni enda. Gereja dewasa enda menam enggo ndabuh kepada hal yang sifatnya rutinitas. Lupa kita akan hakikat sesungguhnya, yaitu menjadi garam dan terang. Maka Yesus ngatakenca man tep-tep kalak Kristen, "Kamu adalah garam dan terang." Bukan lagi menjadi, karena sudah menjadi. Kamu adalah garam dan terang. Maka gereja harus menjadi berkat di mana pun dia berada. Janah gereja bukanlah gedungnya, tapi adalah orangnya. Jadi GBKP si nggeluh ningen e, kam ras aku me GBKP gundari. Tapi sada sisi, nina Brown, sekalak teolog, lit istilah gundari kesesatan agung nina. Uga kin kesesatan agung? Teologis kal kita maun-maun nina, Alkitabiah kal. Lit temanta umpamana kesusahen. Lit temanta sangana dem alu kiniseran. Piah-piah lanai man menam pe, reh kita terjeng kata syalom ngenca rusur sibaba. Syalom, syalom terus. Telu kali ka, syalom sekali nari ntah ka. Labo sekali pe sisungkun gua perpanndu pal. Sikapen kal kepeken mejuah-juah enggo kam ndai man, asangken syalom lalap megi. Beltek temanta sengkerawak-sengkerawak nina. Syalom lalap megi, em kesesatan agung nina. Asa lit kalak kesusahen, reh kita tempa ngapuli. Sabar kam ya, teman. Bicara dunia enda mesera gia akapndu, bagi lagu Reynold Surbakti nge enda naka. Bunga rampe, la gia dunia enda, surga la gia pagi nina. Ertina totokenna gelah kalak lampas ku surga, ma bage me kira-kira. E makana sabar kam, sabar. Bage kin dunia enda. Keleng-keleng ate Tuhan e man bandu nina, tapi kai pe lur kanting reh. Ah, ndai perlu, tapi di balik kata-kata berkat, baba kalah berkat secara fisik e. Adi kin umpamana mesera baban geluhna umpamana, beras sada gantang e kin pe dahndu terakap kal nge man temanta e, ma bage me kira-kira. Jadi konsep kesesatan agung nina Brown ndai, bahwa gereja sekarang terkadang berkutit dengan aturan-aturan yang mengikat dirinya, sehingga dia tidak lagi menjadi berkat. Kerehenta erdiakonia pe enggo bagi kalak nungkir embang nina kin tua-tuata si adi. Uga kin nungkir embang, ih, mbages kepe, mulih ka. Oi, enggo kepeken ngeri kal embang tandai nina saja. E maka erdiakonia pe ia, terjeng-terjeng bagi saja ngenca reh ia 5 menit, ah, me enggo. Enda madangen diakonia gerejanta ya nina, mulih ka kami nina, raya-aya erdiakoni pe. Padahal kerehenndu e pe, cakap-cakapndu e pe, nggit kam megiken ia ngerana e pe, enggo terakap kal situhuna. Me eng situhuna konsep berbagi situhuna. Mungkin kita tidak semuanya bisa berbagi berkat secara materi. Tapi paling tidak kita menyiapkan telinga untuk mendengarkan keluh kesahnya. Saja ula ka kari sanga kita erdiakoni umpamana, lalan ka kita ngerana sang ia megi. Iang man beginken, lalan ka kita ngeronoi megi. Reh ka pe kita pemberi nasihat ka tempa, megi, labo ia perlu kal nasihat telang. Sa ia pe beluh nge. Saja sangana kin sesak kal ukurna. Perluasen nge ia perlu. Labo perlu kal cekoki ka kal. Gedang-gedang ayat firman Tuhan e kal pe lu padah kal. Begiken saja pe enggo terakap kal akapna situhuna. Jenari ertoto kita ras, menahang kal kari akapna. Me eng konsep memberi dan berbagi. Kita enggo melala saturen megati, megi. 3 bulan lanai reh-reh, lanai idah-idah. Bicara sakit pe ia lanai erdalan adangan diakonia, kang je. Aku kuinget bapa merenda di Ulu Debata, la ngalo. Justru nggalar utang, e makana sanga ngapuli ia. Utang guru enda nai, bapa me guru agama emeritus. Kepeken nande enggo ka lebe 6 tahun selepas di Ulu Debata pe bapa bage kira-kira. Ia tak sekalina ngalo amplop nge, makana nina erkira kepeken. 1 tahun la nggalar iuren Saitun guru enda nina. E makana adangan diakonia 300, potong kurang 50.000 nari, nggalar utang denga ka ia. Bapa ndai enggo mate. Man nggalar denga ka iurenna 50.000 nari, la cukup adangan diakonia. Ya, oh, teku. Dan bage-bage merusur kita, oh, gitu. E makana berbagilah dari apa yang ada padandu. Bukan yang tidak ada. Labo ka tuntut Tuhan kita rutang, minjam ku kalak, guna mere ka man kalak si deban, labo bage. Adi bage banci ka rubat ka pe kari jabunta, megi. Si lit e lah. Kuja kin deba si dalam tanda petik paksa enda kalak musil ningen, adi sinen i bas kitab Lukas enda? Kategori kalak musil mungkin adi sinen ka ayat Alkitab, la lit nari sima-sima nggeluhna, la lit nari kin kinibayaken erta-ertana ras si debanna. E makana dalam konteks penjemaaten, unit-unit pelayanan diakonianta, seseh man banta bahwa ada beberapa unit-unit pelayanan di tengah-tengah diakonia GBKP yang dalam tanda petik musil. Engkai makana kataken kami musil? Sebab man kelengenta. Sangapen mungkin kita. Lit panti asuhan Kristen i Sukamakmur. Kita pe melumang ka nge deba megi. Aku lebe me enggo nak melumang, bapa lanai lit, nande lanai lit. Saja ntah sangapen denga ka nge aku asangken teman-temanta, anak-anakta si lit bas panti asuhan Kristen e. I jah ia dididik, ipebelin deba kitik-kitik nari, lanai tandaina bapana dingen nandena. Deba labo la lit, lit denga, tapi la keleng ate bapa ras nandena, tadingkenna. E maka laporken runggun, tamaken ku jenda, nina panti asuhenta. Kami kari ngkelengisa, nina. Piga-piga keterangen genduari anak-anakta si lit i bas Gelora Kasih. Data piga tahun selepas data terupdate la dat kami, tapi enda data enda kap kami sitik nge ngenca paling-paling kari larina. 59 kalak anak-anakta i Gelora Kasih gundari. Diberu 20, dilaki 39. Sekolah TK lit empat, SD 17, SMP 10, SMA 14, kuliah 10 kalak. Janah enggo ikaryaken gundari empat kalak. Ikaryaken ningen enda lit pertukangen kai kerina, enggo banci erdahin. Lebih kurang 59 atau 60 kalak gundari anak-anakta i Gelora Kasih. Ipebelin, ididik alu dem keleng ate. Janah gerejanta enda luar biasa kal situhuna secara pelayanan diakonia. Sa gelora kasih enggo puluhen tahun ni. Bahkan piga-piga pendeta GBKP pe alumni Gelora Kasih enda. Si ndube awalna labo hanya untuk anak-anak yang yatim dan piatu. Tapi awalna ndube umputen pembangunan Rumah Sakit Kusta i Lasimomo. E makana bapa nandena sentabi kita kena gadam tah pe kusta, guna nyelamatken anak-anak gelah anak-anak e la tertular, e makana tamaken ia i Gelora Kasih. Piga-piga pertua diaken, pandita GBKP, dan orang-orang sukses GBKP pada saat ini melalai alumni-alumni Gelora Kasih. Salah sadana pendetanta, Pendeta Sahat Tarigan si pasar Minggu genduari, dan luar biasa bage. Ia la sekalak ngenca pe, empat ntah lima ia ersembuyak, kerina belin-belin Gelora Kasih. Erkiteken orang tua ndube tading i Lasimomo. Terbukti keleng ate GBKP enda. Terbukti keleng ate gereja enda. E makana mari siperdiatekenlah kekelengenta i Gelora Kasih enda. Lit kap bapa nandena, janah nterem kal bapa nandena, em kap kam kerina perpulungen Tuhan. E makana berbagilah kita dari apa yang ada, bukan dari apa yang tidak ada. Tapi melala kalak genduari berbagi, labo dalam konteks berbagi kasih, tapi dalam konteks membuang nina kin. Kai membuang? Erkite enggo demsa lemarina, e makana sumbangken aku jah, e melala kang bage. E makana genduari piga-piga panti, Gelora Kasih, mungkin YKP di Alfa Omega, enggo adi banci min ola kal nari kirimken baju bekas ia nina. Labo sombong kami kal e nina. Dua kamar genduari uis ndai nina. Tapi si dua kamar e, asal terawangndu bage, merigat kikikna. Enggo ka mulai man jarumen ka pesakna, e bage-bage je. Kerina lit ka, deba kancingna ka man taman, deba la lit lubang kancingna, bage-bage je. Minggu mi kuakap siangkan kita eri. Si bage-bage deba kapndu si kirimken ku jah erguni-guni, itu bukan memberi, tapi membuang. Enggo ka kalak ah ndai ngeranaken wista si man buangen. Labo jemaat Runggun Tangerang e katangku, tapi melala kang bage. E makana lit Yayasan Kasih ntah pe Kekelengen, emkap YKPD Alfa Omega. Jumlah anak-anakta i bas YKPD Alfa Omega genduari lebih kurang lit 98 kalak. Anak-anak ninta erkiteken kita me orang tuana, lang dahndu deba lit nge tuana sangken kita i jah tading genduari. Si salah sada si metuana kal akap kami emkap anak pendetanta almarhum Sitepu mergana, mantan ketua klasista wilayah Jakarta nai. Ia pedas merana nguda denga pe nai itarik mulihken ku Kabanjahe, jenari erkiteken lit anakna memang penyandang disabilitas, e makana terpikir ia guna membangun YKPD Alfa Omega. Luar biasa kal genduari. Berkembang kal e. Janah hebatna genduari YKPD Alfa Omega enda enggo ngelakoken penjemaaten-penjemaaten bage pe mereken pemahaman-pemahaman baru alu istilah RBM nina, rehabilitasi bersumber daya masyarakat, gelah lanai tertolak anak-anakta enda, dianggap anak si maba sial umpamana erkiteken lit disabilitas tah pe kecacatenna. E maka iban penyuluhen genduari nina, YKPD Alfa Omega ngelakoken program RBM ndai, rehabilitasi bersumber daya masyarakat, enggo lit genduari 546 kalak binaan YKPD Alpha Omega yang tidak tinggal di YKPD Alpha Omega, tapi binaan YKPD Alpha Omega. Jadi keliling ku runggun-runggun, ku tengah-tengah masyarakat, jenari sebulan sekali banna perjumpaan, lako mereken pendidiken man keluarga khususna, gelah teraloken kita min anak-anakta disabilitas enda. Sak melala lanai terkelengi sapi anak ni erkiteken dianggap ini sebuah aib, mela deba keluarga. E makana lau man kemelan. Dia juga anak Tuhan yang punya kelebihan dan kekurangan khusus dari Tuhan. Lit nge sura-sura Tuhan man banta ras keluarga guna ngkelengisa. E makana Alpha Omega enda pe man sampatenta, man kelengenta. Maka mari sibuat baginta asa si lit i bas kita. E makana lit ka tole PPOS, Pusat Pelayanan Orang Tua Sejahtera. Bagi kata kami arah lebe ndai, tuhu-tuhulah sejahtera iakap orang tuanta i jah, labo merasa terasingkan atau dibuang. Memang lit piga-piga sitik kal bahasa kontroversi, enggo adi PPOS me anak nang si nggalarisa, ntah sen nang nggalarisa, payo kang deba, tapi labo kepeken kerina. Lit ka deba, sentabi kal anak-anak ntah pe keluarga, tamakenna je 1-2 bulan ah galarina, kenca si lanai teh ja anak ndai pe. Telpon pe lanai tertelpon, e maka nanggo GBKP ndang kelengisa. Bagem kepeken, e maka labo cukup secara pendanaan man subsidin kang rusur. I jah orang tuanta enda ras-ras ia nggejapken keleng ate Tuhan, nuri-nuri cerita rende muji Tuhan. Sikap kerina ban, lit fisioterapina, lit si ngkuning-kuningisa, lit si maba kebaktinna, lit ka si ngapus-ngapusi ia. Sentabi kita. Dan patut nge kita pe muat bagin. Sak kita pe pagi metuang pagi kerina. Em totonta bagelah pala lakin teta metua nggeluh. La cawir bagelah. E makana man kelengente, ntah aku pe pagi bagi kang, man kelengen kang. Me bagi aturna. Jenari, enda sekaligus penjemaaten, jangan lagi alergi ketika menaruh orang tua di Alpha Omega. Sentabi, di Gelora Kasih, emkap PPOS. Enggo banci merubah mindset kita. Labo sibuang jahna di bapanta lang. Gelah meriah akapna. Sak kita sibuk mungkin kari kerina, tapi ola ka lupa ngulih-ngulihisa mugi. E makana bicara lit kam orang tua kami ntah ersura ka kam enggo sikap kal jah. Rumah mandiri pe enggo lit. Rumah mandiri ningen e, kam erdakan sendiri, kam nggule sendiri, kam nuci sendiri pe lit. Lit rumah mandiri. E makana adi umpamana lit kita suami istri denga umpamana enggo berumur, aku jah tading nakku ningen, la ka mungkin, la ka kuakap man larangen kal kira-kira. Tapi kita ngkelengisa, kita tetap ngkelengisa. E makana selanjutna ning kami ndai, lit penghuni rumah singgah Komisi HIV AIDS. Enda lebih kurang gundari 12 kalak penghunina. Enda laporan terbaru kal bereken pendeta si menangani HIV AIDS, emkap Pendeta Tamasada Sinukaban. 12 kalak gundari yang membutuhkan banyak vitamin, membutuhkan banyak makanan bergizi, susu, ras si debanna. Sak keluarga lanai bo diatena, mate pe mate tena je, sak ia pe mbiar tertular, e kap persoalanna. E makana dahndu bicara mate enggolah dung tena bage saja. Adi nggeluh rutang denga ka tempa pusuhna, tapi labo terperdiatekenna, mbiar kal ia tertular. Lit 12 kalak gundari. E makana Enggo mbaru denga reh surat, akap kami runggunta Cililitan, setabi, runggunta Tangerang pe enggo kuakap sikirim e. Sak kami bas klasis Jakarta Kalimantan mbaru denga pepulung kerina. Sak program i bas tingkat sinodal 350 dianggap satu sak beras, e adangenta perunggun. Tahun enda mbaru denga reh suratna, maka enggo sikirimken kari, e adangenta, e dandu 350 e kari, labo kari nukur beras kari kerina, sak enggo ka kari erton-ton kari beras ndai kari, mungkin. Saja deba sentabi kita nukur susu, nukur vitamin, obat-obat si melala kal dibutuhkan kekelengenta si gundari sangana, ya, masa pemulihanlah sikataken, mudah-mudahan mujijat sehat. Tapi akap kami senge gundari lenga lit tambar kal. Tapi bagem GBKP ndang kelengi kerinana. Pertanyaanna, ise nge si nampati si? Tentu kita kerina, kalak si dem alu kesangapen i bas Tuhan. Pertanyaan selanjutnya, ndigan nge kita numbang nandangi Natal e nge pagi? Genduari. Lanai kari, lanai pagi, tapi genduari. E makana mari silakoken kerna bahan renungenta enda, sibagiken deba si lit i bas kita bekas pasu-pasu Tuhan e. Alu bage, engkurangi kearun ateta kepeken, engkurangi kehawatirenta engkai, sebab sangapen kap kalak si mere asang si ngalo. Maka berbagilah dari apa yang ada untuk kemuliaan Tuhan, bage pe kemalemen ateta i adepen Tuhan. Ertoto kita. Terpuji Kam, Tuhan, arah kata si gendek si banci sehken serayanNdu. Pengasup kami ndalanken kataNdu, Tuhan, terlebih i bas kami nggit nampati teman, alu kai si lit i bas kami, emkap bekas pasu-pasuNdu, pemereNdu, Tuhan. Dahin kami ngulihken sada bagin, berbagi, sebab teman kami kap bagin kami kangka e. Teman kami kap e. Rarasen Tuhan kap e, e maka rutang kami lako sikelengen. Pengasup kami, Tuhan, ndalanken kataNdu e i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, alu mehamat ras kita tedis.